Hello everyone, haini hai lamsok phiro ani channel o. Tini hinkhe tam khai tong ang achir chiri, ekdom mwkhang sui konphon phuljak ye kono siri, ekdom mwkhang sui ko. Tini rasunani, tini to 24 tarik, 24 tarik o hwnkha hinkhe obo doi takmani, obo bomti khe takha ang no saimano obo. Emsike kosto wngkha din komo rasunani bagwi. Sorry, ekdom kulum twi se taksio ang obo. Norok nugwi mankha na ang bobo tagwi tong o blue colour no. 19 tarikh o swngmani tini rasunani hinwi doi tagwi tongo ta phung achir chiri ma bacha khai ko. Phung achir chiri ma bacha kha tabuk hwnkha hinkhe tagwi tongo tai dui hapa tongkho. Tai dui hapa ekdom kolok kolok khe ma rohornai hinkhe se chonai. Hinkhe tini sarik chwng sinai khe chwng bono se ma tunui sinai borok to pailaiya wngnai tini hinkhe eko nukha na norok. Wngkha hinkhe tagrana norok bai aswk kok sai manglak tabuk. Hinkhe rasupur malai phinai teisa. Hinkhe tai thangphuru rogo malainani chesta khainai norok bai ang kunui thangphuru rogo. Finally, tabuk se rana nai tong sio, tabuk koita tam tongkha, 2:30 rok tam khana na, 2:30 rok tam kha, tabuk se bono phat phat raui se. Omo ang swngmani bolong thangkha do, tak do kwtal khaimani bagwi logwi thangkha ta. Omo sui se kujak emne khe. Tak khe nal turui tongo norok nuk mankha na. Khakchwi khakchwi tagwi paikha. Khe nongno subui yakui naithok khe phunuk nai do. Nai tong di ani channel no kwtal wng tongkha subscribe khai di, share khai di, comment khai di. Na da naithok khe kisa comment khai sa bole abo kosto wng sukha bo. 4 din, pakka 4 din bai ma rakha bo. 19 tarik swngmani, tini 24 tarik 4 din da kwlai. 5 din. 19 tarik swngmani salsa lumui bo tak maliya bo. Hinkhe hisabo khe 4 din se kwlai sio, kosto wng sukha, omo hai kosto ang ta yachak liya, mane aswk emergency rok hinkhe ang no dos wng sio, bo to mwnai to aswk chabriya bo to. Bai nwng maya khe maya tong sidi hinwi hino, hinkhe ang no, hi ang no tamni hai wngkha gosima ba hinwi. Ang no ta kha ta, hinkhe mwnai bo hinkhe to bai nwng maya khe to tak sidi lumui tong khe hinwi tongkha, tikenai malik hinkhe to. Hinkhe omo hai borok kaham rok bo waisu waisu malaina nango. Businai jat ta. Hinkhe bo bai kok saui belai khe bwkha srang kha ang. Tini sarigo ta se ma malaina chesta ma khlainai bo bai. Ri rohor phuru tongma malainai bela mwkhang to nuklaiya kho. Hai phano camera o simi nukha. Tabuk khe ranani bagwi ready wngjak norok nuk mankha na. Ton gadi kisa. Ko finally paikha. Nugui mankha norok o blue colour. Ini bwsa tete hai wngkha kisa. Ini bwsa tete hai wngjak kha hwnkhe. Norok bahai wngjak bai khe. Tok kon kani phunukgwna. Ini bisingo sita rok sinai. Ini kisa tango koi wngkha iko. Ini bahai wngkha, kisa comment khai sabai na dra chakha. Khasi khle baba. Iko complete wngkha. Na naithoka. O tei kisa kwrwng tongkho, suima rwna tabuk. Ora video khaina. Ora ma rasinai. Video khai. Ko finally obo tunui rigena. Tam male tabuk se rasuo sui maliya. Subu yako sibi paikha. Bobono rijaknai ang nokno tabuk thebe phunukgana. Obo tabuk tunui thang tongo. Omo kisa bwkha hamliya do. Omo kisa bwkha hamliya, tamni himale obo sogya wngwi oro kisa join rima rwkha. Tabuk malikno phunukhe se sai mansinai oro se, yang se. Oro kisa join ma rwkha, naithok phano obo. Bwkha swrainani thangkha. Nugwi mankha na bobo, bom hai. Obo takmani nukha na. Obo tabuk turuni ang thang tongo chwng. Packing khaigena. Bike ke bo aro girja tamo. O saka o girja tamo ta. Saka o kuchuk saka o girja aro. Ang yang rok ma phaiya ko. Thang tonglai lama hamtaiya bagwi ko. Nuk mankha na norok lama hamya. Asta to koi ira sui mamliya, hotel ma phai hai khe. Tabuk khe chwng thang tonglaio, rignai rinani khanani bagwi. O blue colour takmani abo. Thang tonglaio tabuk, borok sok paikha naidi chwng abo. Bolong bolong Takarjala thang tonglaio. Takarjala se sogwi bwla bo, hwnkha hinkhe borok phainani hinwi hinkha do, hwnkhe ang no sal thangkha hinkhe norok to Christmas ba pailaiya wngnai se hinwi. Ang no chwng phano phaisino hinwi sakha ta. Khe bo to pusiya wngya. Khe da kon bai hinwi nungkha chwng. Eko ang bo kisa bokhorok mihim gari takmani kisa kuk gari tei hinwi phaikha ta. Video khaikha. O, eko malai laikha chwng. Hinkhe phone bai simi kok sai tonglaimani. Bono no swrwng phainani phaio tini diginai. Halo hamjak aswk. Naithok khe chagwi rwphaikha. Hambai belai belai. Kibai laijak ani yak hasta kara kara di takmani bagwi. Belai khe bwrwi naithok nugwi mankha norok. Belai khe bwrwi naithok. Obo jai thaka bono nugwi ang. Da, ini call phai tongkha. Call phai tongkha. Hinkhe norok nugwi mankha na, obo hwnkha to 24 tarik ni video se wng sio, tamni hwnmale 25 tarik o hwnkha hinkhe ang rwliya, jotono busy wng tongbai khira hinwi rwliya, hwnkhe tini hinkhe 26 tarik wng thangkha, hinkhe 24 tarik ni video, mane 24 tarik o chwng rignai tagwi rimani nokno kisa phunuk rwkha ta, hwnkha hinkhe norok kwtal wng tong hinkhe subscribe khaidi, share khaidi, comment khaidi, hwnkha hinkhe tini hwnkha hinkhe to ang miya tori kisa phano takliya rest khaikha. Hwnkha hinkhe norokno belai belai khe hambai ano logi rwi tongmani bagwi. Hinkhe chwng adiro thangmani to hor wng thangkha belai. Aboni bagwi mwkhang rok kaham khe phunuk maliya, belai sanja wng thangkha ta, jiti aswkmani se sanja wng thangkha hinkhe ba. Aboni bagwi mwkhang rok kaham khe nukliya, nakardi ano. Hwnkha hinkhe next video o malai lainai, jotono no hambai, bye bye.